Kardok Nilimonjerong pipi piniberta arjuponita. APHLC asong pen karkok along executive meeting amai kangnipon along kursing timung pen kachitongdun. Phuloni constituency ke parlo karkok along all party hills leader conference mati thihek pen APHLC asong pen executive meeting kangnipon ahut APHLC kursing timung pen chetongdun ahut pherang ke atheng no kaning je pon ke non ke bangji MP kilik ahut ke APHLC mei phujai katharsi haipon popusi chechar et lopusi ningje ponlo. Lapen BJP atum development puge nili ke theklong lelang nili ke theklong uttar borbil along PGR VGR along ke do atum along si BJP development ke thek pusi kursing timung pen ningje pon lapen thu kursing timung kaning je pon thu ke CM Dr. Tuliram Rongha media aphan kangchek puke alangli kilulo lasila sona CM aphan ke arpusi pasonnang popusi karbok pedoponlo lapen PGR VGR along le along Supreme Court order along le puke CEMC Karbi arat aphan kapamang hulo pusi kursing timung pen pherangkya thengno kaningje pedopon tangte pherangkya thengno kaningje pon alam thele arjuponik sinang phuloni pen oroning tikathar Karbi Anglong news jikete meeting apu thak mangke yalang itom chepara te klotang re lachom non ke claim yes long ke pangtang ape non ke wangji MP election khani tom sar jai ka thak ampen ke onglung ngabote pai phaselang itom pachi sikon dotang pasila bangso pachi sigalong bangke alang itom hanili pini la bangso mailang itom mailang de bandan li churo nangji lason ke claim pon thek ape lason ke chepara pon thek alang de panali churo lo pasi silam bangke no bangso kachi songalong Karbi Anglong arat tame EPSLC kachi songalong bangke munit tom nang chetodon lang pasi li ipudami bangela hello non ke bangji MP election bangke tomasar jai kathar fansi Karbi Anglong arat lapen intellectual tom dalang li fansi pahai po bangke itum ke char pamil itu nge development pugeni lagi la ke theglong lela development theglong yu tor warbila PGR la keci sutum nang do Bangladesh ya Bengali atum hai Bangladesh ya Bengali atum si atum orang mute development do atum mute ajara facility da lo sudah telong etla sta Karbi atum lapen Anglong sotum jitu development kilong ne bang ke hok ke development pini ani telong lela lapen laso development kilong le jok situm pini enta itu apa bang ke 96% mo itu Anglong sotum si jong si itu hok ke development belutang de itu hem cuki munan ko iltum hemi cukimun aja kong awe non Karbi atum pen cengling long sotum mat plaster butang lagi development kali nang hem su kim piret lagi development pune ke ahok pe development butang de nili hem di cukimin aja kong mesena peri ka cingthang aja kong dunangi kacina mun aja kong dunai lapet el pilopo school ki padun mesen school ki padun ni aja kong dunai klasi development ahok development puji non bi tum Karbi Anglong ke development puke 70 years ta nonanta hala sote hinonta do bomla nang le bahini tuliram hanga nang building ki marep foreign sing be bahari building ki lagi development lagi development puke tum lake sudah muni Karbi rong asar amai mate KRA atum akemang ison pen ison ke pachun ason si bini karcho amai pen ningkang sam ningkarong arani ketalong Prini kai ingkoi arni taralang so Karbi people hol jutang aklam diphu along karcho amai lapen ning kengsam ning karong arani ketalon pedupon Karbi rong asar amai atum akemang nitum panchayat ke nangni traditional village development committee mate TVDCC kenangji pu ateng pen Karbi Anglong Dharmas council CM Dr. Tuliram Ronghang ke klem pidun pen non abang ke kichunji anatsi dambom lo mate chunponlo Bangso jok sipini Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo anrong asar atum chingrum si Karbi people hol tarlang so di pujutang aklam along karcho amai kepadopon. Bangso karcho amai along karcho pon man kedo Karbi Anglong Dharmas Council CM Dr. Tuliram Ronghang man kedo Longsing Ronghang Karbi Richo akehai Elvin Teron BD sir Karbi Anglong Dharmas Council akehai Roton Terang Chief Convener 24+ organization atum aphan archopon anparta pini bangso amai along kado kawe bangsuri hini anba rong asar atum pen chetong si mesen pen mai pachun pon rong sa do anda nilitum pini chelang petpen nilitum labangso taralang solong pini CM akehai sar Dr. Tuliram Ronghang pha nilitum kachoro pajiri pusen nilitum labangso suri arong asar pini labangso amai long nilitum chetong lo lapen pini nilitum labangso amai CM akehai Dr. Tuliram Ronghang phan kar chonang kok alam thekela pohelo nilitum Karbi rong saramai tum ningkan phot rok pe nilitum kachesong
traditional village court lapen traditional village development council la sonia hormu nili tum hanang pachun pidat aposi piniar ni ke nili tum alangli cm ke hai tulam rohang phan suri akardom nili tum rong sartum pajirlo lapen non ke bang gia bang ke nili tum karbi rong saramai aphan traditional village council lapen traditional village court la hini ta nili tum han nang pachun pipa mepen nili tum rong sartum chi odlong po pusi piniar ni nili tum ningarong chipilo. Nili Press Club and Chukela Police Station Osia Kimi upon Kachipachinida. Lakhain Korapon Nili Bemisi constituency Kapalo Ankang Mati. Chukela Police Station OC. Nona Kimia Menke Lahalo. Jagdis Teka upon Kedam Tang Priya Chikloni Pai Grip Liani. Chukela Police Station along on Nili Press Club and Osia upon Kachipachinidam Tanglo. Nili Press Club amai pusem soninti ahin pen Japon si priya chikloni phaing koyani chukiela thana along an palidam si Karbi khe tum amana penke thenai Karbi pohoben arwakdam si kachipachinia por en pondo athekedam tangani anta ajada kimi osi kewang lote kachipachinia por ke en ponverason si non pinile thota Nili Press Club ahin penta chukiela police station osi kimi Kewang mati nang kili thupu birta long si chetong dam long lo. Pinangana por en si chinki chithana jai mek a por en pondo lapen aphinon. Chukiela police station o si kimi nang ke thandun ke un anpen lapen ki kai ke tanilip constituency ke parlo mati Chukiela police station ke parlo angkang an kai ke ta kimi towar kedam rapet jiaphat nang pachini dun. Kachitong damahot Nili Press Club amai pusem soning di lapen arisang ho Philip Diso Romesteron lapen arisang ho atum chetong dun. Laso ahot Nilip soro jingtura song amai pi Malika Kropi Kongchun Bang pi Pudang terang pi lapen Priscilla Kathar pi ta osi kimia pan kachipachinia por kian pon pedo. Nilipen Philip Diso Karbi Anglong News. Lamding Karbi Students Association ahin penchepater pipon si ingdeng troxy Karbi Freshers Meet ke pamanpon. Lamding rong sopi along pregjam adim pen ke Charlie dam atum aphan Lamding KSA atum pen pater pipon si Prenify Crester Cap Arni ingdeng troxy Lamding Karbi Students Freshers Meet ke pamanpon. Bang swajai me ke pachun ponji aphan pura LKSA mephu kedor ingti lapen binong ingti atum ahin pen jalin ponsi bang swasai ing samjin pen pachun ponlo. Bang soalong aluhiaman pen KSA inglong pomepu mir jengkro social worker Rita Kramsapi NKSA mepu Kiron Ingtilapen TKSA GGKSA Lamding College Professor atum pen chenglok ke ongdung manpen ke duatum chetongdun Deng Choksi Lamding Karbi Freshers kak na Lamding Railway City long padupon along pen KSA ini sebenarnya chetongdun no lapen Lamding KSA tumas kami sini kang samdolo alang litum kacepat dupen non Charlie Bomhut dan si alang litum dak antam long Karbi Sumardo am Charlie Sumardo am kapangrum lapen si mukisung de boyhood same halabang sohut kacerap itu ita kena keponopor dia tu main kan joro lapen alang litum ham mukibang jian is tame alang litum son si jakong orang lapen kadi tujun pon Ingdeng korai sirinti therong marjong ke sing chengani ketalon pon preni phaing koyani borjan emisi constituency ke paro rinti therong marjong rong ke sing chengani ingdeng korai si katalon la pening kane sek luka jali risoi jangatama phan karjo pon ingdeng korai si rinti therong marjong ke sing chengani katalon la pen ningka nesek luka jali risoi jangatama phan karjo along Lo Charlie Riso Ijang BAMA Engineer Kyona Tamaphan Archopon Lapen Rinti Therong Marjong Kaching Thura Sayamo Ason Penason Sorkar Pen Longpon Bomlo Lapen Kelongpon ang Jito Warabang Nang Pipon Pulote KAC EM Suryorong Paraphan Churupon Jibuta Rat Lapen Rong Saratumpen Tuning Report Bangso Mai Long Kachitong Dun Sarpulek Maipu Ponder Maipu
Borsingbe SGB Bormanti founder Chun Bang Khorsing Terang SDPO Sundor Independent Law Pinangan Man Kido Kitikiding Atum Rinti Terong Marjong Kising Chingar ni Katalon Misen Pen Pachun Pon Bokojan Pensar Grube Karbi Anglong News Sorgari Gambura Iglo la pen hot ke cheng hot ke la so arong long ne li tame inut mana committee along me thu iglo la sineli tanikan te phone me thu claim iglo la so ki claim ke dam ang bong pen sitame ki suman extend long lo athema dak arong bang ke so arong det pen bat te bok tere mane arong tin pen Karbi Anglong atokanu pen ki wang pen si dak rong si kim lo la siala so arong kim hut ke mang da son lo je so arong bang arisi me sen pen a hin tin na kitame all round development wa son si oso mara tum pen kit ka charlia hin pen ko prang hin hegima ko asi mane rong kitame si Karbi arong ason kitame me sen arong pinchong hegima pu simang pen si so arong bang ke Oswarni pen amahang pat tekponik lo la si pineng an bangke la swarong long bangke don thok kepra throk sian leg lo la pen la neli area angbong pen langdam lu pulon te la ke town area sipuri ward number 7 la si ward number 7 thak Karbi arong rong thom du ta la rong thom pen bang te la da rong phenai lo la pen da rong nona ko bangke chi the kam long lo chirin ti ani karwang no hitame ason son program student tumhan facilitation program pen danglok ason son program rong chipang thir pendang lok hut pen ki dorkar so sot kinang so sot hut bangke por pen committee meeting chipha pen si rong disung ki duk do an pen sitame la son si padu ponik bom ki ka chini du na teng mane thek long na teng bangke da ka rong ki cheng si bangke ki juna lang ta ka sik sak do ki war ta ka sik sak do electrification ta ka sik sak do sitame non bang ke electrification da sarkar hin pen lo ya lo aprang xml hin pen ang ikang lo line bang ke thek luk lo la pen ki juna lang ta me non boring kori bom lo je ema hin pen la si prabdin pen lang ka long pon ko punin the par lo la pen to war kinang sot ku du ga ve ta me school ke dam ke wang pen dang lok chokomara tum be ha be par ke klema tum anta ki dam ke wang akisung dovik la so akisung no pa jo ke phan pusin ne tum dakarong sor tum mane dak municipal board pen danglok an pen MLA sar an pen non do bom litum ngane PHC la so in charge sar so jorong phar alang li phanta choni dilo la se alang li ba ke prabjin pen la dak mon to war bang dang pipo ku lam jak la son Karbi Anglong do la se rong sor an ning arong aning ke par lo ku sin an ke than